Ӕгас иуазгутӕ, ӕгас нӕмӕ цотӕ. Махмӕ не нгъӕлмӕ кастӕ, Фуза? Ничего ма нгъӕлмӕ кастӕн, ӕгайтима дӕр ма нӕмӕ ӕрцудайтӕ. Ӕгайтима мӕ къӕсӕрбӕл цума хузӕн дзӕбӕх фӕсевӕд ӕрбалӕудтӕй. Хабар ӕхцӕуӕн мин ӕй. Моя миловитор, медӕмӕ нӕмӕ рацотӕ, раз нӕ рази ӕрлӕудтайтӕ, рацотӕ. Мӕнӕ ма куйдӕр хъӕбӕр берӕ уарзуй иуазгутӕ. Фузӕ, ачи куйи хӕццӕ цӕрӕнгъӕл дӕн, нӕ? Хе еминӕ ембал. Кунну йӕ ном? Чампа. Чампа? Хо. Зӕронд куййе? На. На. Еунӕгӕй цӕри Фузӕ? Мадта ке хӕццӕ цӕрун? Фурт мин нӕййес, фондз кизги мин ес. Ма ма бӕрӕг кӕнунцӕ. Бӕрӕг ма кӕнунцӕ. Мӕ сӕхстӕ дӕр хуарз, алке дӕр мӕ хонуй. Фал цума ба мӕнӕ ма сагат кӕнун, уӕд ӕз сахс ма ӕнгъӕлдзау цӕмӕ ун. А может чин рахъор кӕндзӕн мӕ кизгуттӕн. Мӕ бон цалинмӕ уа, уӕд мӕ цӕрдзӕнӕн. Гъома, уонӕбӕл сагъӕс кӕнис, уонӕн зин ку рхӕссай. Хо, уонӕбӕл сагъӕс кӕнун. Гъома, еунӕгӕй цӕрун зин нӕй ӕй? Хъӕбӕр зин. Уже дууӕ анзи райевгъудӕй октябри мӕй милицӕмӕ дӕр заявить скодтон. Уала, уӕллаг комнатмӕ къӕрӕзтӕ мамӕ ӕртӕ пацани пол второго ночи хатӕ къӕразӕ бахуастонцӕ. Ма ночнушка райгон кодтон. Еудӕ ардӕмӕ тӕрсун. Ци кӕнтӕ? Хца не радӕттай. Цӕхӕн ӕхца? Ӕхца нӕ гъӕуй. Мӕн атсӕбӕл спортивный ходтӕ дуйебӕл иннебӕл тъипкӕ. Мама зӕгъун, цӕй ӕхца ес? Барӕн зӕгъун, мӕнӕ зӕгъун, Майрбекмӕ ин радзорун. Нӕхемӕ адтӕй мӕ скъолайаг дууӕ хуӕрифурти схастон. Мӕнӕ зӕгъун, дӕллаг комнати ма имӕ бахуайӕд. Ма ралигъдӕнцӕ. Ма хеудӕй ардӕмӕ тӕрсгӕ кӕн. Ачи нартхуӕрттӕ мӕнӕн учениктӕ цӕхӕнттӕ еуой дӕр радзорун. Зӕнхитӕ кӕмӕ ес. Ма мин ка фондз голлаги, ка дӕс голлаги ку рамӕлон, уӕд фӕрзеу уоми уодзӕнцӕ. Фидтӕн дӕр ами уодзӕнӕнцӕ. Уобӕл Мадта, мадта, мадта вот ку зӕгъонцӕ амон фурт на адтӕй ма ма мин ӕхе уомӕн Цӕуӕнти рауайтӕ, ӕркӕсетӕ гъӕуккаг мӕгур уосӕмӕ чтӕе, гъӕуккаг уосӕ. Ду мин ма децба ку зонисӕ, уӕд децӕй рамӕлисӕ. Кӕркитӕ дарун, мӕнӕ нӕ уинис? Сӕхе баримахстонцӕ. Цал карки нцӕ нур Дууӕ мама ма инсӕй алчидӕр мӕмӕ фӕууй. Овощи, помидортӕ, хуӕргӕнӕстӕ, къумбул, къабуска, маркъоф. Уорс нартихуар бакӕнун гудунӕн картоф. Мама мӕ кизгуттӕй мӕ дӕр ма фӕккӕсун. Сӕумӕ ку систун, уӕд зарядкӕ фӕккӕнун. Куд? Физкультури уроктӕ куд лӕвардтон, еухан упражненитӕ скӕнун. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, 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 раз. Еу цал хатти? Фондз хатти алли упражнение дӕр. Это насос. Вот так, вот так, вот так, вот так, чтоб шея не болела. Упражнение-то на месте шагом марш. На уарзунцӕ косун. Мӕнӕн мӕнӕ мӕ дууӕ фарсемӕй каййи хет хъӕбӕр косунцӕ. Мозба уонӕй фуддӕр дӕн, цӕмӕн мин уа Хъӕбӕр косагалак нин адтӕй. Финддӕс дууадӕс фараст сӕри нӕмӕ фонсидӕ. Чушкатӕ берӕ, сӕгътӕ, фустӕ. Ма фондз кизги адтӕнцӕ ма ӕримисунцӕ папа нӕ хуарз хаста, зӕгъгӕ. Е уотид. Хилӕ нӕ кодтан, кӕрӕдзей лӕдӕрдтан. Е мӕн лӕдӕрдтӕй, ӕз уой лӕдӕрдтӕн. Ӕхца ку райсид зарплата, уӕд мӕмӕ сӕ еугурӕй дӕр. Мама ма сӕ дӕттӕ, дӕхемӕ дӕр си уадзӕ, надбӕл дӕр фӕццӕуис, ма дӕхецӕн дӕр уадзӕ. На, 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 ме мбӕлттӕ ма ӕхца нӕ фӕууй ма. Сӕ бахордзӕн. Да копейки он сдавал. А свиданий на комина, лакони хӕццӕ. Цӕмӕннӕ уой зони? Ахур кӕнунмӕ гъудӕй. Ма лӕхъуӕнти хӕццӕ ку цудайнӕ, уӕд мӕ уроктӕ нӕ зудтайнӕ. Ма двойкитӕ истайнӕ, ма мин стипенди нӕ адтайдӕ, ма мӕн неке сахур кодтайдӕ, мӕ мадӕ хъӕбӕр мӕгурос адтӕй. Мӕ фидӕ 37 годти ахӕст ӕрцудӕй, хӕдзарӕ дӕр нин нӕ ниууагъта. Цума къулакка адтӕй, хеутӕй ниййахӕстонцӕ ма. А косгутӕн ӕхца нӕ фиста, сдирал с них шкуру. Мамин Архангельский областмӕ до Санзима на пятый год он умер. Абони дӕр хечи зиндзийнадӕ мӕ зӕрдӕй нӕ цох кӕнуй. Цӕмӕннӕ уой зони? Скъолай дӕр нӕ уод худтонцӕ. Дети врага народа. Моя мама была женой врага народа. Цы уарзун уорсагӕй цидӕриддӕр и, хеуони. Уӕдта ӕнӕ фидӕй дӕр нӕ фӕуун, мӕнӕ фиццӕгти куд бахуӕринӕ фид, уотӕ нӕ. Фал котлеттӕ, плов, хеуотӕ гуляш с подливой. Хеухан хуӕруйнӕгтӕ уарзун, ме внуктӕ дӕр хеухӕнттӕ уарзунцӕ. Арӕхдӕр фӕццӕунцӕ? Ма косгӕ кӕнунцӕ ма нӕ цӕунцӕ. Ну, ма еу инвалидтӕй ма иннӕ дӕр ӕвӕджини инвалид. Сӕ фидӕ сӕ раги ниууагъта. Еу второй-то отсюда иннӕ ба третий. Ма я считаю, что они мои родные сыновья. Мӕгур нӕ дӕн. Фондз кизги мин ес, ӕхсӕз внукки мин ес. Так. Ӕртӕ правнукки мин ес, ӕртӕ правнучки мин ес. Мӕгур нӕ дӕн. О, дӕлӕ мин фудконд. Адгиндӕр, тӕккӕ адгиндӕр, адгиндӕр. Мадта сӕ заказ равардтон. Хауай дӕлӕ бунка къере фелвасай. Чихтгун, ӕви картофгун? Картофгун. Сурхдигори гъӕуи мӕ мадӕй мӕгурдӕрӕй неке байзадӕй. Мӕнӕ ӕхуӕдӕгка ахургонд на адтӕй, фале мӕн адӕмон педагогикӕ кай. Е ба мӕ на высшем уровне адтӕй. Дана баба дӕр хуарз лӕг адтӕй мӕнӕ. Хуарз воспитать кодтонцӕ. Хӕдзарӕ дӕр нин на адтӕй, исахур кодтан. Алкедӕр ӕ бунат иссирдта, ма горӕти ка цӕруй, нӕ еугуремӕй нивгундӕр. Фал уомӕн дӕр ӕ уосӕ раги рамардӕй, ма дӕллагон ӕнсувӕрӕн дӕр. Махӕн дӕр нӕ лӕг, ма ахуран седзӕртӕй ма. Дуккаг нӕмӕ анз фӕццудӕй, ӕз свиданимӕ дӕр нӕ рацӕуинӕ, фал нӕ скъолай байамудтонцӕ. Маймӕ нӕ цудтӕн, фал ме нсувӕр сельхозтехники куста ма ӕрбацудӕй, ма мин мама уотӕ дзоруй: Ачи бон, дан, дӕ федаугутӕ цӕудзӕнцӕ ма федаугӕ кӕнӕн. Ке хӕццӕ? Ну, зӕгъун, о, хъӕбӕр. На, ма мӕ ркъӕрччитӕ кодта. Ма мӕ рцудтӕн. Ма адӕймаг ку бӕзза, уӕд ӕй бауарзуй. Зонис? Мӕхе мади хузӕн нечи мӕ адтӕй римӕхст къума нецӕбӕл ӕвардта, хуӕруйнӕгтӕ нӕ римахста. Бафарстайдӕ хӕринаг искӕнӕм. Ма общее мнение чидӕ уомӕ гӕсгӕ исхуӕруйнаг кӕнианӕ. Лӕг уотӕ ракӕнидӕ. Бӕрзӕй ка бӕрзӕй уӕд исты кӕндзыстӕм, исты кӕндзыстӕм. Ма мӕнӕ хани ӕз дес фӕккӕнун. Хами гъӕдӕрмӕгӕй чидӕр хеуони ӕхуӕдӕг фӕлластан. Моно, моно, нур федгӕ кӕнунцӕ зеу, ӕрмӕстдӕр фӕрстӕстастан, ӕндӕр ӕхца нецӕбӕл бафистан. Зеу, ка нин нӕ бакуста, хеу хӕллӕгтӕ дӕр специально адтӕй. Цӕмӕй уомӕ фӕккӕсун, зӕгъгӕ. Хеу адтӕй уӕд зеу, зеуидӕ. Ма фӕккустан, фӕййархайдтан, мӕрдтӕмӕ уотемӕй рандӕй. Цал анзи размӕ рамардӕй дӕ цардӕмбал? 12 год. Е Ма ӕрхун нӕ фӕккӕни? Хъӕбӕр. Извини за выражение, фал. Особенно уже ку ара ӕнафойнӕ уй. Хеуот мин ма еунӕгӕй ку фӕуун, хеуот мин зин мин фӕууй. Ачи дзол фулдӕр уарзунцӕ мӕ биччеутӕ. Мӕхе конд дзол мин фулдӕр уарзун. Мӕ мади 24 года ибӕл цудӕй, еутемӕй байзадӕй ӕртӕ сувӕллони хӕццӕ. Хӕдзарӕ дӕр ин нӕ, еу дӕр ин. Мӕнӕ хъӕбӕр хуарз исгъомбӕл кодта. Мӕ куст хъӕбӕр берӕ уарзтон. Уой туххӕн ӕма мӕ фиццаг ахургӕнӕг мин ӕй бауарзун кодта. Фӕккустон 49 анзи. Райдайӕн кълӕсти ахургӕнӕгӕй. Мӕ сувӕллӕнттӕ берӕ уарзтон. Хе удта ка куд мӕгурдӕр хӕдзарӕй цӕуидӕ, уотӕ ин хъӕбӕрдӕр тӕрегъӕд кӕнинӕ. Ма мӕнӕн уотӕ на адтӕй, ну, хуарз ка фӕййахур кӕнуй, фулдӕр фӕууарзуй, конечно, фал тӕрегъӕд дӕр ба сувӕллӕнттӕн, мӕгур хӕдзари сувӕллӕнттӕн тӕрегъӕд кӕнинӕ. Мӕ хуӕздӕр наградӕбӕл нимайун любимый учитель. Кӕцӕй мин рауадӕй, уой дӕр нӕ зонун. Хе-е. Удта киунугӕ финсунмӕ ба мӕмӕ уотӕ рцудӕй. Уой разӕй ма еу киунугӕ рауагътон. Методикон амунддзийнӕдтӕ Абети киунугӕмӕ. Дигорон ӕвзаг ку райдӕдтан цӕун. Вот мин поручить кодта Кайтмазова Эмма Тотразовна, начальник класса был курировать кодта. Мадан, давай ты напиши свой опыт. Ма ниффинстон, ӕртӕ миноми нурдӕр. Амин дуккаг киунугӕй, аци киунугӕ финсун ба мӕ зӕрди уотӕ рафтудӕй. Ма газетти гор Ирӕфи уруссагау ку фӕууй, уӕд мӕхецӕн уотӕ зин фӕууй. Ма еу-дууӕ хатти дӕр сӕмӕ бадзурдтон. Дигоронау цӕмӕннӕ уадзетӕ газетти, хотя бы ембес. Ма Лагкути Роза, Чъеботи Александр, Кебекти Мурадий, ма Малити Васо, ма Малити Фуза, Дзабайти Фуза. Рамардӕнцӕ еугурӕй дӕр, еунӕг ӕз ма байзадтӕн. Ма мин лауреат премии имени Аксо Колиева. Дигорон маддӕлон ӕвзагбӕл кӕмӕ хуӕздӕр уайуй, хеуонӕн раттунцӕ. Ма зӕгъун, давай ӕз ба мӕ лауреат премии имени Колиева оправдать искӕнон, ма ниффинстон хай. Ӕхцай фӕрӕзнитӕй ме нсувӕр фӕккастӕй, ӕндӕр мӕмӕ ка фӕккастӕй. Хе мӕмӕ фӕккастӕй, ӕндӕр кизгуттӕ дӕр мӕ нӕ уагътонцӕ. Уой туххӕн ӕма мӕ дуккаг методичкӕ ку рауагътон, уобӕл дӕр 16 мини бафистон. Ма уӕд 16 мини хъӕбӕр берӕ ӕхца адтӕй. Ӕма мин ракӕниуонцӕ, мама, цӕмӕн дӕ гъӕуй, цӕмӕн дӕ гъӕуй? На, мо барӕ ма адтӕй. Скъолайӕн еу-дӕс киунуги радтӕ, гъӕуи библиотекӕн еу фондз, иннети ба рауӕйӕ кӕнӕ, горӕти ес специальный еухӕн тукӕнттӕ. Фал ӕй мӕ сӕрмӕ не рхастон. Уӕхӕнттӕ дӕр мӕ адтӕй, ма мӕмӕ ӕхцай хӕццӕ руадӕй. Киунугӕ ӕй визитка моей жизни. Мӕнӕ уарзт, маст, уарзт, ксай, уарзт. На, удта мӕ уарзт мастмӕ рацудӕй. Удта уарзт, е ба точка дальше на ей еще идет. Мӕхемӕ ӕнамонд нӕ кӕсун. Ӕнамонд дӕлӕ ме нсувӕр. Е ртӕ бӕдоли рамардӕнцӕ, ӕ уосӕ рамардӕй, дзахъин еунӕгӕй байзадӕй. Мӕнӕн ба цӕмӕй ӕнамонд дӕн? Мӕнӕ мӕ киунуги дӕр уарзт, уже мӕмӕ хе е февзурстӕй уарзт, уома игъӕлдзӕгдзийнадӕ, рохс уарзтитӕ, фал мӕхемӕ нӕ кӕсун. Мӕнӕ мӕ хӕдзарӕ иннетӕ мин Нечи нӕ кизгутотӕ ракӕнунцӕ, нӕ къонӕттӕ чилӕгъузӕнцӕ. Адӕм ма чи дзаумӕуттӕй ма хъӕбӕр хуарз кӕсунцӕ. Мӕ бӕдӕлттӕ дзӕбӕх уӕнтӕ, мӕ бӕдӕлтти бӕдӕлттӕ. Нӕ кӕсун мӕхе мӕн амонд. Кусти мин хъӕбӕр амондгун разиндтӕн. Ес мӕмӕ аст награди мӕмӕ ес. Ес мӕмӕ наградитӕ. Цӕгат Иристони скъухт ахургӕнӕгтӕрдӕм, фал мин тӕккӕ уарзондӕр лӕвар ба е фӕууй ма бӕрӕгбон ку фӕууй. Мама ме скъоладзаутӕ ку рабӕрӕг кӕнунцӕ. День учителя фӕууй, нӕ мӕ байронх кӕнунцӕ. Дӕлӕ балкъони дӕллӕй дууӕ къӕрази ес. Етӕ. Имӕн кълас адтӕй. Ма ӕз ниууагътон, ма ӕ къӕрӕзтӕ дӕр ин ӕндегӕй неке барисхурста. Ачи скъолай фӕккустон 49 анзи. Ма мӕ сувӕллӕнттӕн уотӕ ниффӕдзахстон: ку рамӕлон, хеуӕд цуппар агори, мӕ чертбӕл агоритӕ нӕ фӕккӕнунцӕ, ма мин цуппар агори хачи скъолай агоритӕй ӕрхӕссинайтӕ. Мӕ хеуотӕй уарзун. Сувӕллӕнтти дӕр абони дӕр уарзун. Ачи скъола кӕми чи хуӕздӕрӕй, нӕ? Нӕуӕг скъола. Конечно, ачи скъола хуӕздӕрӕй. Ачи скъола хай хуӕздӕрӕй. Мӕнӕ ӕвӕджи хаухан скъола Цӕгат Иристони нӕ уодзӕнӕй. Уӕхӕн кълӕстӕ уӕхӕн, ма алли кълас дӕр нуриккон домӕнтӕмӕ чи агоруй паддзахадӕ, хеуонӕн дзуапп дӕттуй. Алчидӕр син ес коса, ӕндӕр нечи. Кӕд косгӕ нӕбал кӕнун, уӕддӕр ӕз ачи скъола берӕ уарзун, хъӕбӕр боз си дӕн мӕ ахургӕнгутӕй, мӕ директортӕй, ма ке хӕццӕ кустон, хеуони абони дӕр имисун, мӕ зӕрдӕбӕл лӕуунцӕ, берӕ сӕ уарзун.